Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt n 9 n yiḍ d asawen, ḥala ma neɛya, neɣ mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. S lferḥ d ameqqran ara d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad neqqim kra n tegnatin, ad d-nawi kan kra isallen, l'essentiel n wass-akini, yeɛnan ddabex uḍar, ladɣa ay yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawit kra ɣef wayakini. Le rendez-vous quotidien, nettili-d daymen. Donc, ad nebdu bla ma nɛeṭṭel kan, ayen i d-yerran lwelha ass-akini, akken teẓram, d lexbar i d-yeffɣen neɣ d asali i d-yeffɣen, i yeqqaren belli Coton Sport tettmenasi bac ad tejbed iman-is di la Coupe de la CAF, ad trutiri iman-is, imi ur s-qbilen ara ccuruṭ-ines, ya turar di Yaoundé, ilaq ad s-fken ttawilat, ad s-rnun idrimen, amek ara teddiplasi ar dinna, ya ad teqqim di Garoua, dinna ugin-as. Donc, ɣef wayakini, ssawḍen, ɛla ḥsab ameddakel-nneɣ, le confrère-nneɣ Racid Ḥamutan, yewwi-d asali anda i d-yenna belli tarbaɛt-akini tettfekkir bac ad texdem un forfait, imi ur s-qbilen ara ad uɣalen ad uraren di Garoua la demi-finale-agi n la Coupe de la CAF, n wass-agi, n wass n 20 yunyu-akini, gar la JSK akked terbaɛt-akini. Ma tebɣam ad d-nwalit asali-akini i d-yewwi umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan directement ɣer la page-ines, ma tebɣam ad t-id-twalim. Akka, amek i t-id-yura, waḥed n 5 swayeɛ-akini i t-id-issufeɣ, yenna-yak: vers un forfait du Coton Sport. Une nouvelle manœuvre ou décision irrévocable. Donc, yenna-yak, akka d-tettwalim dihna, j'ai appris de la bouche même d'un dirigeant du Coton Sport que son équipe ne se rendra pas à Yaoundé, que la Fecafoot, la fédération le Cameroun, hein, désigne une autre équipe, mais nous n'irons pas à Yaoundé. Félicitations pour votre finale, m'avait-il déclaré. Donc, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, imḍebber-akini yenna-yas: félicitations pour votre qualification. Meḥsub la JSK, yebɣa ad as-yini belli nekkni ur nettruḥ ara ar Yaoundé, la fédération-nsen ma tebɣa ad tceyyeɛ trebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, s tmesxir, tceyyeɛ-itt, ma d nekkni ur nettruḥ ara ar Yaoundé. Voilà, donc, est-ce que ayakini yezmer ad d-yeḍru? Est-ce que ur yezmir ara? Est-ce que d lḥeqq-is? Est-ce que mačči d lḥeqq-is? Ur neẓri ara, dans l'immédiat, d aya i d-yeffɣen. Donc, nekkni nettabaɛ, nenna-yas, imahat ad d-yeffeɣ kra ass-akini, taggara ur d-yeffiɣ ara kra sɣur terbaɛt n JSK, yeffeɣ-d un communiqué neɣ une précision, une précision ma nezmer ad d-nini akkagi, di la page Facebook n la JSK, anda d-nnan nutni, nnan-ak, nekkni ur necriḍ ara idrimen bac ad nuɣal ad nurar di Garoua. Ɛla ḥsab ayen i d-ssufɣen, le communiqué i d-nnan, la domiciliation, ma tebɣam ad d-nesken ula d winna ciṭuḥ deg-s. Voilà, la domiciliation, akka t-id-tewwi la JSK, ayant été saisie par la CAF pour un second changement de domiciliation, la JSK n'a pas accepté la proposition pour des raisons purement logistiques. Hébergement, autorisation de vol et affrètement pour Yaoundé qui ont été changés en dernière minute. Il était quasiment impossible de répondre favorablement à la demande de la CAF pour un second changement à 3 jours du départ vers le Cameroun. Donc, akka i t-id-tura la JSK di la page-ines officielle, akka tt-id-twalam dakini. Umbeɛd kemmlen rnan, nnan-d la JSK tient à préciser qu'elle n'a jamais demandé à la Fecafoot de l'argent et qu'elle n'a jamais conditionné ce refus à quoi que ce soit, si ce n'est pour des raisons logistiques. La JSK rappelle qu'elle n'avait pas affiché sa préférence de jouer à Garoua ou Yaoundé. Encore une fois, le refus de la JSK est motivé par les formalités du voyage dont il était impossible de tout changer à 3 jours du départ au Cameroun. Voilà d acu i d-tenna la JSK di tama-s. Amek tura ara teḍru? Est-ce que dɣa Coton Sport ad tɛeddi la menace à l'acte? Est-ce que c'est une menace d'un dirigeant, ɛla kulli ḥal, kan i d-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamutan? Est-ce que tamsalt ad tamɣur neɣ ad teḥbes? Ima c'est des manœuvres kan bac ad qellqen la JSK, ur ẓrin ara ar wanda ara rren. U diɣen ad tqellqen amek ara qablen tilufa. Imaginons ad awḍen ar Yaoundé, ad as-inin non, ilaq ad truḥem ɣer Garoua, ad ferḍen fell-asen ad xedmen un déplacement ar Garoua. Est-ce que ad teqbel la JSK neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Tura nettraǧu, nenna-yas ad d-yeffeɣ kra sɣur terbaɛt n la JSK, meɛna ur d-yeffiɣ ara ɣef wayakini. D acu kan, ayen d-yeffɣen balak d la reprise des entraînements mbeɛd yumayen n usteɛfu n yimyuraren n la JSK, ad uɣalen azekka ṣṣbeḥ ɣer les entraînements, ɣer leqdic-nsen d uheggi-nsen. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, ladɣa di la presse, qqaren-d belli la JSK ad theggi iman-is daki di Tizi Uzzu. Donc mačči di Lezzayer, di centre technique-nni n la FAF i d-yezgan di Sidi Musa, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ. Meɛna lḥaqiqa, ayenni yeɛna tamsalt uheggi i temlilit n tuɣalin ara d-yilin ass n 27 yunyu di Lezzayer Tamaneɣt, deg unnar n 5 juillet, akken teẓram. Voilà, donc voilà, atta lḥala tura, amek ma teḍru, ma ad yeḍru le forfait-agi, ad truḥ la JSK ma d Yaoundé, umbeɛd forfait, est-ce que ma yella la CAF tdécidi-d ilaq ad beddlen, est-ce que ad teqbel la JSK? Ma ur teqbil ara, d acu i izemren, d acu le risque yellan, sachant que mi ara nẓer belli la CAF kullec d sslaḥ deg ufus-is, tezmer ad tewwet, u ad tesɛeddi lmerɣub-is. Donc amek ara tqabel la JSK, ur neẓri ara. D waki kan i nebɣa ad t-id-nawi akka tameddit-akini. Donc voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Le reste, il n'y a pas grand-chose à raconter ass-akini, ama ɣef tilɣuɣa, ama ẓriɣ tura yella match l'équipe de France, aṭas i yettabaɛen la France. Surtout, hein, c'est le football. Le football, il faut aimer. Ama d Lalman, ama d Fransa, ama d wihin, ama d wihin. Win yetturaren mliḥ d lɛali. Parce que le football, c'est le plaisir de jouer, c'est du spectacle. Mačči d taɛdawit, akken qqaren kra. Taɛdawit, taɛdawit, surtout la JSK, qqaren sɛan iɛdawen, sɛan ayennat. Non, xaṭi, c'est du spectacle, c'est de l'amitié, c'est de la fraternité, c'est l'occasion d'échanger. Même les supporters, ama d lebɣi, les comités de supporters, ad ttheggin lwaḥid timliliyin uqbel ad d-ilin, par exemple, ad ruḥ le club des supporters n l'USMA, ad ruḥen ar daki ar Tizi Uzzu, ad mlilen le club des supporters n la JSK, ad hedren amek ara qablen, amek ara xedmen, amek ara organizin les supporters, u ad supportin kul yiwen tarbaɛt-is, mebla ma jerḥen, kul yiwen ad yejreḥ wayeḍ s yir awal, amer d lebɣi, akka ara tteddunt tlufa. Tettwalim di l'Europe amek i d-ttilin les matchs, d les matchs ttɛeddayen akken iwata. Voilà, d wakini i bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ ass-akini. Il n'y a pas grand-chose, yeɛni, ara d-nawi Neẓra kan tetteddu-d la 26e journée, tilɣuɣa ass n 18 u 19 n yunyu akini, le 18 et le 19, llant temliliyin, la 26e journée. La JSK ad tezgel la 26e journée, xaṭer ad truḥ ɣer Garoua neɣ Yaoundé. Amer ur tetturar ara tiyi, ilaq ad turar d l'USMA deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, di l'USMA Alger. Mais akkagi, c'est un match en retard, ara ternu ar weɛrur-is la JSK, alamma d juillet ara tqabel timsal-akini. Umbeɛd, ass n 26, 27, 28, d timliliyin n wass wis 27 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda la JSK ma lebɣi tiyi, amer ulac la demi-finale la Coupe de la CAF, tiyi ad d-terzu Lwidad n Tlemsan ar dakini. Donc, d timlilit ara yettwawexxren diɣenni, ad tuɣal alamma d juillet, bla ccek, alamma juillet, ma ulac 27, ma ulac 31 juin, 31 neɣ 1er juillet, ara turar timliliyin, ad tesɛu la JSK, à la fin de juin, ad tesɛu tlata temliliyin en retard, tin l'USMA di Lezzayer, tin Lwidad n Tlemsan dakini di Tizi Uzzu, tis tlata d tin CRB n wass wis 22 tilɣuɣa. Donc ad tesɛu trois matchs en retard, ẓẓayet s waṭas amek ara tfak le championnat. Le championnat-nni waqila ad ikemmel alamma d fin juillet. Lmeɛna-s la JSK si ṣṣɛeb bac ad turar akkit timliliyin akini ines, timliliyin yettwawexxren, u diɣenni ad d-ilint temliliyin nniḍen, la 28e, la 29e, la 30e. Ruḥ akkenni alamma d tis 36 neɣ 38 akk-ya, les journées i d-mazal di tilɣuɣa. Donc, voilà, ma tura akkagi, balak, ur ẓriɣ ara, ɣef l'Euro 2021, ttwaliɣ d akken les résultats i d-itteffɣen akkit, normalement ass-akini, donc, i l'Europe, llant les compétitions, aṭas les compétitions i yettilin akkagi. Donc, ad s-nini kan ad neǧǧ tilufa-yakini beɛdent. En quelque sorte, ẓriɣ llan wid yebɣan ad walin timliliyin akini, donc ur nettɛeṭṭil ara fell-awen. L'essentiel, newwi-d l'essentiel, nniɣ-awen aɣbel tura, est-ce que ad yili, amek i s-qqaren, le report neɣ xaṭi, ad yili le forfait akini n Coton Sport neɣ xaṭi. D wakini kan i d-ḥawceɣ ass-agi, y a pas grand chose ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di temliliyin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad d-iniɣ kan uqbel ad ruḥeɣ, azul wid i d-yekkan dihin le Top Chat, Nurdin Seddiqi akked Maǧid Aloyis, azul fell-awen, azul akked wid, ttsellimeɣ fell-awen merra, akked wid yellan fidèles i l'émission akina. Tanemmirt-nwen, mazal lxir ar zdat, azekka yezmer lḥal ad rzuɣ ɣer tmurt, anda dɣa ad uɣaleɣ akkagi. Yezmer lḥal azekka ad rzuɣ ɣer tmurt, azekka neɣ srazekka, anda ad d-xedmeɣ des lives dinna, bɣiɣ ad awen-d-qeddmeɣ kra les zones dihin n tmurt-nneɣ, ama di taddart-iw, ama di Buzgan en général, surtout Leɛrari, Lqelɛa, akked imekwan nniḍen. Ad syiɣ ad awen-id-awiɣ ttṣawer i wid iḥemmlen Kabylie News Télévision, ad tent-id-afen dakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.